إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا. Бир де айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «ولي الخيار ثلاثة أيام». Имам Бухари токъташдыргъан гьадис. Мен муну сатдым яда алдым, тек 3 гюн ихтиярлыман мен, 3 гюн къарайман деп айтма ихтиярынг бар сени. Ону учун бугюн бу сагьатда бархан машинни урунгъанын, краска этгенин англамай, биревлер телефонну яхшы англамай, ону англамай. Ону учун Пайхаммар заманында не болгъан, алайгьиссалату вассаламны, адам шо сатып алгъан затны бираз шеклене буса, ихтияр бар шариат булан Аллагьны алдында, 3 гюнге ихтияр бар шону салмагъа ихтияр. Машина алсанг, айтасан: «Ола, мен 3 гюнге гёрсетейим шону», 3 гюнден артыкъ уже ярамай, къардашлар. 3 гюн де болмаса, арт-артындан. 3 гюн деген заманда, масала, бугюн, бир жумадан сонг бирдагъы бир гюн, бирдагъы 10 гюнден сонг, олай ярамай. 3 гюн, муна бугюн алдынгмы, бугюн, тангала, андан бир сонг. Масала, 3 гюн арт-артындан. Шо заман ичинде сен айыбын тапмасанг, мал сеники, акъча онуки. Айыбын тапсанг, айтасан: «Я къурдаш, мен муну ушатмайман, ал, къайтарып», — дейсен. Полный ихтиярынг бар шариат булан.